Kä jɛ ram ɛmɔ bɛ ci nɔmɔ la̱t ɛ bä bɛ lɛ wä jek. Ɛn jɛ ɛnɔ kɛ ɣɔw cɛ jiääk, ɣɔw ci naan rɔ nyiir. Ɣɔw ci naan rɔ nyiir. Yɛn nɛy diaal in te kä public tin tɔ̱ɔ̱n jɔc kä public go̱o̱r ɣöö bi raar rɔ ti̱i̱t. Yɛn nɛy diaal in te kä public go̱o̱r ɣöö bi raar rɔ ti̱i̱t kɛ ɣöö ji̱n go̱o̱r ɣöö mi ji̱ ram mi jɔc kä public ni ciaŋ go̱o̱r ɣöö bi thaap di bi ɛ mol. Ci bi lɛt la ɣöö kui̱ci min tuɔɔk ɛn jɛ nɔmɔ jɛn ji̱ tuɔɔk kä dämandan ni Gatjiɛk Wäl, journalist kä OBN kɛ thok nɛɛni ti naath ɛmɛni thuk ti kɔ̱kiɛni. Ɛn jɛ ɛmɛ dɔ̱diɛn te kɔn kɛ mɛ dɔ̱diɛn bä mi cärä kɛ nɔmɔ kä jɛn Ethiopia. Te kɔn kɛ nyimandan mi journalist bä mi la lɛt kä Gambela Got Talent Show. La lɛt kä Gambela Got Talent Show. Cɔalɛ Sunday. Sunday ŋäc kɔn la kɔn a nɛn kä Gambela Got Talent Show kɛ jɛn zaman ɛ dan kɛɛliw. Mëë dɔ̱ŋ ci lat la ben dɔ̱ŋ kuɛ̈ɛ̈. Cɛ lɔ go̱o̱r kɛ lat kä Asosa. Wec cɔal Asosa. Wec cɔal Asosa mɔ ŋäc kɔn a liŋ kɔn a la ɣöö nɛ nɛy diaal a wä lät thi̱n mi ci la go̱o̱r wä bi wä lät. Ɛn jɛ ɛn jɛn cɛ lɛ wä go̱o̱r kɛ lat thi̱n. Cɛ lɛ wä cieŋ ni jɛ. Gua̱a̱th ɛmɔ cɛ lɛ wä tekɛ accident mi ci tuɔɔk, incident mi ci tuɔɔk wi̱ni. Kɛnɛ nyiemani ti kɔ̱kiɛni. Ci kɛn lɛ wä tekɛ rual kä ti kɔ̱kiɛni. Ca nyimandan ɛmɔ ca ram mi ci yiëëdɛ ca bath. Kɛ nyiemani tɔ̱tɔ̱ kä Asosa. Nɔmɔ jɛn ci tuɔɔk kä Sunday. Nyimandan Sunday ɛn ŋäc kɔn. Ni la ruacɛ jɛn nyamɛ la ruac kä Gambela Got Talent Show. Ɛn jɛ ɛn tɛmɛ ca ram mi ci yiëëdɛ cɛ jiɛɛn, ci yiëëdɛ bath. Kä bath ɛ nyiemani ti kɔ̱kiɛn bä ti ciɛ bɛ maak cieŋ. Ci kɛn ɛ bɛ maak dhɔrɛ. Cikɛ kɔn tekɛ muckilɛ mi tɔt kɛ zamani ci wä cua rialikä. And then ci muckilɛ jɛ continue. Mɔ jɛ continue bä. Cikɛ kuɔ ben, cikɛ ben kɛ da̱ŋ ŋuan cieŋ. Ci kɛn raan ben a tɛk cieŋ kä ci kɛn ɛ cu nyuak kɛn diaal. Ni ɣöö ram mi nyieny kɛ nɛ ŋuan diɛw jɛ cɛ ko̱r yɛn dee luäŋ. Cɛ cua ram mi ci yiëëdɛ jiɛɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ a jɛn in dee lar ɣöö cɛ tuɔɔk ɛn ɔmɔ kä Asosa. Kä Asosa ɛmɔ wä go̱o̱rɛ ɣöö bi na wi̱diɛn luɔc thi̱n. Yɛn Nuääri diaal go̱o̱rɛ bia Asosa ɛmɔ bia guic. Kɛ ɣöö ɛn Asosa ɛmɔ mɛ ci na wä thi̱n ɔ. Jɛn tëë ti ŋuan ti thi̱n. Täämɛ jɛn ɔn ci rɔ lɔ wä loc ala gua̱a̱ mɛ bɛc bɛc. Kɔn nɛy ti cɔal i̱ Nuääri täämɛ. Cäŋ wäni ji̱n gua̱a̱ mi cuc wäni ji̱n kɛ riɛkdu thi̱n. La wa̱a̱ te ni riɛk wanɔ. Kɔn Nuääri go̱o̱rɛ banɛ wi̱dan car. Banɛ car agɔaa. Ɣöö ji̱n cieŋ jiɛn ji̱n kɛ riɛk. Bi riɛk dɔ̱diɛn wä la̱t. Kɛ ɣöö ji̱ ram wäni ji̱ lät, wäni ji̱ lät jiɛn ji̱n kɛ la̱t. La̱t mi ci ku cuuc gua̱a̱ i̱ cuuc thi̱n. Bi kulɛ wä wi̱i̱ rɔɔd go̱o̱r mi lätdi. Ma fi daayɛ diri riɛk wä la̱t. Kɛ ɣöö ji̱n wi̱i̱ kɛ cuɔ̱c. Kɔn go̱o̱rɛ ɣöö banɛ wi̱dan car agɔaa. Ɣöö bi ja̱ ŋäc ji̱ ɣöö mi go̱o̱ri ɛ lëŋu. Mi go̱o̱ri ɛ lëŋu. Ji̱n ci rɔ bi la wa̱a̱ go̱o̱ri riɛk. Kä te ni na kɛ rik. Kɛ ɣöö mɛ jiɛn naath ɛn täämɛ wä na jäl gua̱thni ti na naan kiɛ wä na go̱o̱r kɛ lät kiɛ wi̱i̱ gua̱a̱m ci rɔ lot. A jɛn ɣöö ji̱n cuc na kä cuc ji̱. A jɛn kulɛ wä kä Asosa wä, a jɛn kulɛ wä gua̱a̱r dädiɛn ɔ, a jɛn kualɛ wä na Libya, a jɛn wä na rɛy yiër ɔ, rɛy dädiɛn bɛ lɛ wä muaar rɛy yiër, rɛy dädiɛn bɛ lɛ wä tekä sijin ki Libya ni tɔtɔ, rɛy dädiɛn ɛn ti ŋuan ti ŋuan ti jiäk kɛ naath, a cuɔ̱c a te dhɔranɛ. Kui̱c ɛmɔ, a cuarɛ ja palɛ ruëëc ɛ ɣöö ji̱n mi ci jiɛɛn, ci rɔ, ci wä gua̱a̱m mi ci wä thi̱n, lam ni cuɔ̱c ɛnaan jiɛɛn thi̱n lam ɛ a caari. Ci walɛ ni macakɛli. Kɛ ɣöö macakɛli ca ji̱ bi wä nhök mindan ɛ lätdi. Kɛ ɣöö ji̱n mi wi̱i̱ wä gua̱a̱m ɔ, wi̱i̱ wä go̱o̱r mindan ɛ di̱t tek, kä bi wä lam ni macakɛli. Ji̱n ci min go̱o̱ri ciɛ bi wä jek. Macakɛli bi kɛn wä pen, wä bi kɛ jek, bi kɛ jek. A kui̱c ɛmɔ, Asosa, ma cärɛ mi wänɛ na lät thi̱n, ala gua̱a̱r dee bä min tekɛ ram ɔ rɔɔdɛ wä lät kä kɛ tetdɛ. Which is good ɛ ɣöö dee na lät, kɛ ɣöö la̱t, ɛ jɛn ɛ kun a lɛ tëk kɛ jɛ. Yɛn mi cia wä gua̱a̱mɔ, dee raan ci wä lät, lät ɛn rɔɔdɛ kä mɛ cɛ jäk ɔ. Derɛ jɛ cuuc luäk rɔɔdɛ, kɛ jɛn ɛ kulɛ wä kɛ ji̱. Kä ɣöö bia kulɛ wä la̱t ni macakɛli, jɛn bɛ yɛ lɛli di täämɛ. Bia lat bia luäŋ. Kä ciaŋ bia luäŋ. Wuni kɔn dhɔran yɛ dak. Dhɔran yɛ dak ɛn täämɛ lɛ yɛn a wä gua̱a̱m a ciek yɛn ɛ dak ni ti ci dak. Bɛ wä tuɔl bi wä nyieni yɛn, bɛ wä tuɔl bi wä rɔali yɛn, bɛ wä tuɔl bia wä lani ti cia kɛn, bɛ wä tuɔl la wä näk yɛn rɔ, bɛ wä tuɔl la ala wä yɛn a pär wi̱i̱ wä ŋu mi ci yɛn naŋ a gua̱a̱m. Nɔmɔ dee kɔn wi̱dan car thi̱n kɔn nuɔ̱ɔ̱ri, kɔn nuɔ̱ɔ̱ri in täämɛ stage te kɔn thi̱n ɛ stage mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ. Te kɔn kä gua̱a̱m mi bɛc. Te kɔn kä mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ ɣöö tha̱a̱ŋ kɔn diɛw ɛ ci kɛn ɛ guic. Ala ɣöö do̱r ɛ ɣöö jɛn mi cɛ wä tëëk ɛ riɛk kä bi la yɛr ɛ do̱r. Kɛn kɔn ɛ ni ŋa̱c ɛ gɔaa tɛ. Kɔn te kɔn rɛy riɛk mi di̱i̱t. Riɛk ɛmɛ mi te kä South Sudan cuarɛ cɔl mi tɔt. Ram mi guic ɛ mi tɔt ɛ täämɛ ji̱n mɛɛt in rɔɔdu ciɛ riɛk mi tɔt. Bɛ nyin kɔn diaal bɛ kɛ yar mi ci kɔn lät ɛ gɔaa. A yɛn ɛ kɔn ci jiɛɛn kɛ cuɔ̱c. Kɔn di cia wä thi̱n dɔ. Please ŋäcni jɛ ɣöö ji̱n. Wä lätni ni mi naan a go̱o̱ri. Cu wä lätni macakɛli. Yɛn a täämɛ raan wa pär wi̱i̱ ɛn ɣöö jɛ ni jiɛɛn ɛ kɛ cuɔ̱c. Nɛmɔ cɛ tuɔɔk kä Asosa. Jɛn ni canɛ jɛ nɛn kä media kä mi ken yɛn nɛn kä media. Kä biɛ liŋ kä news ti ɣöö ci nɔmɔ cɛ tuɔɔk kä Asosa. Ɛn ciɛ ram mi dɔ̱ŋ bi lɛ wä lat ni tin kɔn in tuɔɔk i̱ tuɔɔk ɛ di ciɛ lat ɛ nɔmɔ. Ciɛ lat ɛ ɣöö bä wä lat ni ɣöö cɛ tuɔɔk ɛ di ŋu ci tuɔɔk, ŋu ci tuɔɔk, no, ciɛ lat ɛ nɔmɔ. Bä lat ni ɣöö riɛk ci tuɔɔk cɛ tuɔɔk. Ɛn puɔ̱nydɛ min tuɔɔk tuɔɔk ba lɛ lat ɛ nɛy kɔn in responsible kɛ jɛ. Ɛn jɛ ɛn dee lat ni mi ci tuɔɔk kä Asosa ɣöö ci gaat nyiet ci kɛn mi jiääk ci kɛn a lat. Ci kɛn mi jiääk ci kɛn a lat, ci kɛn riɛk ci kɛn naŋ kä Asosa, ci kɛn a wä päl, ci kɛn a kui̱c, ci kɛn la wä lɛn rɔɔdiɛn kä riɛk ti ci kɛn kɛ dee lat. Kɛ kui̱c ɛmɔ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɔn wuni la nɛ bum community dan ɛmɛ cɛ te riɛk. Community dan cɛ te riɛk cuanɛ lat ni ɛ tɔ̱tɔ̱ te ŋuanɛ tɔ̱ te lat kɔn kɛ tɔ community dan ɛmɛ bɛ riɛk. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n gaarɛ mi kuën kɔ ɣöö canɛ gɔ̱a̱r ci kɔn gɔ̱a̱r. Canɛ gɔŋ ni kuën. Canɛ ti diaal ŋa̱c. Wuni la naath riaw. Community ni la riaw bi kɛn thil luɔt la tek thi̱n, tek thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mal mi gɔaa lɔ. Community ni la riaw tek thi̱n. Ci kɛn riaw ŋui̱ lakin la ciani la jiäkä. Community yɛn dɔ̱ŋ nɛnɛ dɔ̱ŋ ca ya damage bɛ jiääk. Community dan dan jɛ tɛɛ riɛk. Mal dit in ner mal mi gɔaa, mal dit ma yɔgil. Ko Tut Col Sam Kenyatta mal mi dit. Community dan jɛ tɛɛ riɛk gari. Go̱o̱rɛ wä banɛ wi̱dan car kɔn diaal. Mi ci kɔn wi̱dan car community ɛmɛ wuni cɛ tɛɛ riɛk. Lat kɔn ɛ cärä kɛ mɔŋ nɛnɛ riɛk ɛmɛ riɛk mi dit. Kɛn yɛn tha̱a̱ŋkun tek ro̱o̱l mi la ro̱o̱l an mi kɔn ɛ yi wä ja̱ ro̱o̱li ci nɛ community ni ti ci rɛw ci nɛ kɛ nɛn ti yi̱ni kɛn wi̱c ca̱a̱ri kä jakä ja̱ yi̱c kɛ tet. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Wuni car ni wi̱dan a gɔaa. Mi ci kɔn wi̱dan car a gɔaa. Ɛn kacdan ɛ di̱i̱t ɛ bɛ kɛɛliw bɛ thuɔ̱k. Kacä di̱i̱t ɛ kɔn kɛɛliw ɛ di̱i̱t ɛ bɛ kɛɛliw bɛ thuɔ̱k ni baaŋ. Ɛ ken yɛn ɛ ku liŋ ŋun nɛŋ ɛ nɛ jɛ la tëë do̱r mi wi̱c ca̱r wä bi buɔ̱m ɛ thuk baaŋ ni. Mi la kɔn ɛ da̱c yäk ɛn ɛmɛ ɛ dɔ̱ŋ in tëëk thil in te rɛydɛ ken yɛn liŋ ŋun nɛŋ ɛ nɛ tëë do̱r mi wi̱c ca̱r wä bi buɔ̱m ɛ thuk baaŋ. Cia liŋ ɛ ken yɛn ɛ ŋa̱c ruac ɛmɔ. Kä ŋu ken kɔn rɔ thiec ɔ dära jɛ do̱r ɛmɛ mi bi buɔ̱m ni thuk baaŋ kɛn ti lät ɛ ti kiɛ do̱r rɔ diɛ. Can rɔ thiec kɛ jɛ. Mal mi gɔaa. Bil Nyaŋ. Ti lät kɔn kɛ dee buɔ̱mdan thuk baŋ kɛ. Kolɛ kɔn mi ci kɔn mi benefit ɛ kɔn a lɛt. Malɛ, malɛ, malɛ. Jɛmɛ rɔw, mal mi gɔaa lɔ, mal mi gɔaa. La kɔn mi ci rɔɔdɛ bi lot la kɔn a lɛt. Mi bi buɔ̱mdan thuk baaŋ. Dee ŋun ɛŋɛ kulɛ ka yɛ di tëëkɛ do̱r mi wi̱c ca̱r bi buɔ̱mdɛ thuk baaŋ. Kä ti lɛt kɔn kɛ ti te ya buɔ̱mdan thuk baaŋ kɛn ni. Kɔn a go̱r ɔ banɛ car. Go̱r ɔ banɛ car duɔ̱ɔ̱r kɛɛliw la car kɛ jɛ. Ɛn duɔ̱ɔ̱r riɛk ɛmɛ. Ba lɛl idi. La wun mi cɔal i̱ Dɛŋka. Cɛ capdan cɛ jek. Capdan cɛ jek ku raan mɛ ca capdu jek ɔ. Mi ken yɛ loc a gɔaa cap a ca jek i̱ ji̱ ken yɛ rialikä. Ci jɛ mal a luäŋi. Capdan cɛ jek. Kuɔn Dɛŋka ni pa̱nykiɛn ŋäc kɔn kɛ kɛn cikɛ ji̱ dhɔaar kɛl. Tëëkɛ Dɛŋka mi ta̱a̱ Alɛ Nil kɛ Dɛŋka mi ta̱a̱ Bar Gazal. Kän dee mɛ ci mi cɔal i̱ Alɛ Nil cɛ lät. Lätni mi cɔal i̱ Jiäŋ. Kɔn dee mɛ dee yɛ jek kɛn Dɛŋka ni kɔn ɛ tekä Jɔ̱ŋley. Kɛn dee tekä Malakal. Kuɔkɛ man ni kɛ Dɛŋka ni Warap. Dɛŋka ni Bar Gazal kɛ ɣöö kɛn ni lätni mi cɔal i̱ Jiäŋ. Kɔn nɛy ti mɛt kɛ kɛɛl cikɛ lät ca lät ɛn ɔmɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔ wut ɣal i̱ Jiäŋ ja̱ŋ puɔ̱nydɛ cɛ capdan jek. Go̱rɛ banɛ capdɛ lɛ jek. Ɛn ɛmɔ community dan wuni guɛcnɛ jɛ gɔaa. Community dan yɛ tekɛ liɔc mi cɔal i̱ liɔc. Ɛn ɛmɔ jɛn in dee lat. Ɛ mi dɔ̱diɛn mi la cɔal i̱ RSF ala Janjaweed. Janjaweed ca kɛ naŋ kä South Sudan. Ca ni jɛ liŋ kɔn diaal ɛn ɣöö Janjaweed ca kɛ naŋ kä South Sudan. Ca kɛ naŋ ti cɔwɛ 3000. Mi naŋ kɛ kɛ. Ala kɔn rɔɔdan a thiec ɛŋu thia̱ŋ a wec kɛ dec ɔ, ɛŋu mi thia̱ŋ a wec kɛ dec ɔ? Ɛŋu thia̱ŋ a wec kɛ dec ɔ, ɛŋu wa̱a̱? Cɛ mi te kä Bar Gazal cɛ nööŋ kɛ ɣöö gaatkiɛn ci kɛn kɛ rial kä Bar Gazal ci kɛn kɛ nööŋ. Ɛŋu cakɛ la wä nööŋ mäni ji̱ dɔaar ɔ kɛ ɣöö te ni kɛ ji̱ dɔaar ciɛ lɛ kɛ wec. Tëë ji̱ dɔaar dee wä nööŋ bi kɛn wec bi kɛn däwlä bä gaŋ. Mi ci kɔn mi banɛ ku ŋa̱c ɛ ɣöö South Sudan cɛ ku dan cɛ dan. Cɛ dan South Sudan thilɛ ji̱ dɔaar ti dee wä nööŋ ti rɛɛ bɔl ti dee ben gaŋ ɛ wec bä gaŋ. Nɔmɔ tëëkɛ thar. Thar ɛ jaathin. Liɛmnɛ jɛ mäth. Liɛmnɛ jɛ mäth banɛ thar ɛ banɛ jɛ ni. Kɛ ɣöö thilɛ mi dee thilɛ kɛnɛ mi tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n da̱a̱t. Thilɛ jɛ kä ganun da̱a̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. I̱ di nɛy ti la ji̱ dɔaar. Wi̱c dɔ̱diɛn i̱ di kɛ wä nööŋ wi̱i̱du. Bikɛ bä lät wi̱i̱du. Ka̱n ɛmɛ nɛn. Kä South Sudan canɛ jɛ ŋa̱c ɛn tɛmɛ ci ca lo̱k international community. Ca lo̱k international community. International community ɛ South Sudan lo̱k. Cikɛ gaak ci lɔcdiɛn yɛ jiääk. Lɔcdiɛn yɛ jiääk kɛ ɣöö di kɛ ɣöö kɛn malëëdan ëë ca kɛ jiök bia rɔ̱dun ku rialikä kɛ jɛ ca bɛ yar ɛ Kiir. A Kiir jiök kɛ jɛ luɔ̱ny wun wiaa Riɛk Macar lo̱k kɛ jɛ. Thilɛ ram mi kä ruac kɛ kä kua̱r wec muɔ̱ɔ̱n diaal. Kua̱r wec muɔ̱ɔ̱n diaal thilɛ kuäär mi ken kä ruac kɛ jɛ. Jiök kɛ jɛ wurɛ, luɔ̱ny wurɛ mɛ bia mal bia luɔc gua̱a̱dɛ. Mal di kuɛɛr. Gua̱ndɔɔŋ kuɛɛr. Luɔ̱ny wurɛ mɛ bia mal bia luɔc gua̱a̱dɛ. Ci Kiir ɛ dämɛ liŋ. Thil ram mi kä ruac kɛ jɛ mɔ. United Nation, America, ŋu, Troika, ŋu, European Union, AU, la Africa Union, IGAD. Thilɛ raan mi kɛ ruac kɛ jɛ thilɛ jɛ. Cɛ thil mi liŋɛ. Cɛ thil mi liŋɛ ci ji̱ wee muɔ̱ɔ̱n lɔcdiɛn jiääk ɛ täämɛ ci kɛn tetiɛn ka̱m raar thi̱n. Ca tetiɛn woc kä South Sudan ci kɛn wä nɔw. Ci nɛ tet a woc. Ɛn woc tet ɛn ɛmɛ mɛ ci South Sudan, mɛ ci ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n tetiɛn woc kä South Sudan ɛ. A jɛn kulɛ däk ɛ wä no̱o̱ŋ amäni ji̱ dɔaar. Wä kɛ li̱m mäni ji̱ dɔaar nɛɛni ti la Janjaweed. Cɛ nyin kɛ wä no̱o̱ŋ kɛ wä ŋɛɛcɛ ɣöö mi ci ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ŋɛɛny dee duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk. Tëëkɛ mi dee tuɔɔk. Ihtimal, fi ihtimal tëëkɛ ti dee tuɔɔk. Ŋäcɛ. Kɛ wec ɔ mɛtdan ka̱mɔ ni jɛ. Wec ɔ mɛtdan ka̱mɔ ni jɛ kɛ tëët kɛ support kä international community. Ciɛ wecdɛ mi no̱o̱ŋ kɛ buɔ̱m baaŋ a thilɛ nɛy ti te thi̱n. Kualɛ support ni kɔn ni kɛ banɛ tekɛ wec. Kɛ kui̱c ɛmɔ a täämɛ ci Kiir cɛ ben mi ci ruac liŋ. La̱r kɛ jɛ min dee wec naŋ nhiam cɛ jɛ go̱r. Jiök kɛ jɛ dee nɛmɛn cɛ jɛ nhɔk. Ba jiök dee nɛmɛn cɛ jɛ nhɔk. Ci ŋua̱a̱ŋ jɛ ci ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n lar ɛ ɣöö nɛmɛ cɛ na gɛy. La̱tdɛ canɛ jɛ kui̱c. Ɛ täämɛ Canada cɛ ambassador cɛ naŋ, cɛ woc ɛ duundɛ naŋ. Ci America cɛ visa dɛ la visa dɛ min la la̱rɛ kä South Sudan cɛ naŋ kä Uganda. Cɛ naŋ kä Uganda. Cɛ thil visa mi ba la̱t kä Juba. Visa South Sudan ba wä la̱t kä Uganda, kä embassy kä Juba, kä Uganda. Ci Canada jɛ jiɛɛn. Tha̱a̱ŋ nath bä ka jiɛɛni. Mi jiɛɛn a jiɛɛn a rɛy, a ci kuram a ɣöth, kuram a ɣöth. Ɛŋu bi tuɔɔk rɛy wec ɛmɔ? Mi kɛn ɛ diaal ɛn tin buɔ̱m buɔ̱m kiɛ nɛn ɛn cuɔm tin la kɛn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n tin ŋäc ŋɔak kiɛ tin kun a la lueek kiɛ tin kun a la luäk. Kä jiɛɛn kɛ rɛy wec. Ɛŋu mi ci kɛn ɛ nɛn rɛy wec? Ɛŋu mi ci kɛn ɛ nɛn? Ma ba ram rɔɔdɛ, ba ram rɔɔdɛ, ma ba ram rɔɔdɛ rɛy wec ɔ. Kɛn nɛy tin dee na kulɛ luäk. Jiɛn kɛ bar kɛ rɔɔdiɛn. Ɛŋu ci tuɔɔk? Kɛ kui̱c ɛmɔ duɔɔrɛ thi̱n tëë mi jää rɔɔdɛ. Mi jää rɔɔdɛ. Ɛ jɛn ɣöö kɛn cikɛ wä kɔk kɛ mec kä Russia. Cikɛ wä kɔk kɛ mec kä Russia. Ɛn puɔ̱nydɛ ɛn South Sudan. Bi Russia bɛ kɛ luäk. Mɛ kiɛn bikɛ ben kɛ kinyɛ. Bikɛ ben kɛɛl kɛ mäc Janjaweed. Ba kɛ nööŋ kɛɛl. Bi Janjaweed nyinkiɛn bɛ naŋ rɛydiɛn kɛn Janjaweed ca kulɛ naŋ dupni ti. Bi kɛn mäckiɛn bɛ naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. A tekɛ itifakiya kɛɛl kɛ ɣöö ci kɛn mäc wä go̱r kä Russia. A cakɛ wä luäk kɛɛl. Ɛn täämɛ ɛn South Sudan ɛ wa ca moc kɛ mi la cualɛ embargo. Ɛn täämɛ ca wä kɔk kɛ mäc, ca wä moc kɛ mäc ɛ Russia. Kɔn ɛ diaal la ji̱ tɛɛrɛ ɛn kuanɛ wi̱dan kuanɛ kap nhial wä ca gɛy international community. International community in täämɛ cɛ rɔ woc kɛ rɔ rɛy wec. Kɛ kui̱c ɛmɔ something going on. Something mi kui̱c kɔnɛ is going on. A lɛŋu kiɛ a lɛŋu ci raan ɛ dee lar i̱ ŋu kɛnɛ ŋu. Lakin tëëkɛ mi something going on. Kɔmɛ jiɛn ɛ diaal naŋ ram ɛ wecdɛ woc ram ɛ safara dɛ woc ram ɛ ŋa̱t dɛ woc ram ɛ ŋut dɛ woc ram ɛ nɛ ŋu. Mana wec ɛmɔ duɔɔr ɛ thi̱n. Ɛ jɛ ɛn. Ɛn ɛmɔ ɛ jɛn naan ci tuɔɔk kɛ kui̱ RSF in Juba. Ɛ jɛ ɛn. Russia bä cɛ kɛ luäk kɛ mäc. Russia cɛ kɛ luäk kɛ mäc ɛn mi la cual ɛ Janjaweed kɛnɛ South Sudan bɛ kɛ luäk kɛɛl. Mäckiɛn bikɛ ben kɛ duɔ̱ɔ̱p kinyɛ. A jɛn kua nɛ ti lɛ naŋ kui̱ num lëë kua lɛ naŋ dup to̱ri ni bi kɛn mäckiɛn ku la nööŋ yɔ yakɛ nööŋ kɛ bi kɛn kɛ bɛ naŋ, bi kɛn kɛ naŋ rɛy South Sudan. Ɛn ɛmɔ Sudan bä diɛw jɛ ɛn bɛ tɛm bɛ ŋa̱c thi̱n. Sudan, kuäär Sudan cɛ wä. Cɛ wä ni wazir difa duŋ Sudan cɛ wä duɔlɛ kɛ kɛn kɛ rɔ liŋ. Wazir difa duŋ Sudan cɛ wä kä Juba. Kɛn kɛ rɔ wä liŋ. La duɔl ci kɛn wä duɔl ka rɔ wä liŋ ci wazir difa duŋ Sudan cɛ rɔ rit. Tɛmɛ jɛn tɛmɛ ni ɛn tɛmɛ tëë ti ŋuan di ci rɔ bi lot. Tëë ti ŋuan di bi jiɛk. Tëë ti ŋuan di ci bi wä gɔaa. Can kidɛ dee jiɔŋ ni kɔn ɛ ɣöö South Sudan at the moment bɛ wä jiäk. Ɛn tuɔɔk wä ni ɛn tɛmɛ ɛ wä wä nhiam. Kɛ kui̱c ɛmɔ go̱o̱rɛ ɣöö banɛ lät ɛ bum. Kɔn nɛy ti cɔal i̱, kɔn nɛy ti lo̱k kum ɛ jiäk ɛmɔ. Ɛn jɛ. Mɛ dɔ̱diɛn bä, South Sudan Embassy kä Kenya ca jɛ gäk. South Sudan Embassy kä Kenya ca jɛ gäk. Kɛ ɣöö jɛn ka̱n yio̱w kɛ ka̱n a yuɔr piny kɛ päth diɔ̱k. Päth diɔ̱k ka̱n yio̱w kɛ yuɔr piny. Ami la ga̱a̱k kɛ mëëdan ya kɔn gäk ŋuɛ thaar cu Malɔŋ kɛ wä ka̱m dhɔrɛ. Malɔŋ mi ci kac dɔɔr bä. Malɔŋ a wan. Mëëdan ya gäk ŋuɛ thaar in South Sudan Embassy kä Kenya. Cu Malɔŋ kɛ wä jiö bia la̱r ɛ dhɔrɛ. Malɔŋ bä yɛ kac dɔɔr bä ɛ rebel. Cuɔ kɛ lɛ wä ka̱m dhɔrɛ. Kualɛ.